Mae Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol, Cynulliad Cenedlaethol Cymru, yn trafod y bil Lefelau Diogel staff Nyrsio ar hyn o bryd. Un o'r prif bethau mae bil hwn yn ceisio ei wneud yw newid y gyfraith yng Nghymru i wneud yn siŵr bod lefel ddiogel o nyrsys yn gweithio yn ein ysbytau. Mae aelod cynulliad sy'n cyflwyno bil hwn yn credu y bydd hyn yn arwain at ddarparu gofal nyrsio diogel effeithiol o safon y gleifion drwy amser. Yn y lle cyntaf, dim ond i wodiau cleifion mewnol i oedolion mewn ysbytau ciwt y byddai rhan hon o'r bil yn berthnasol. Ein gwaith ni yw ystyried a ddylai bin hwn ddod yn gyfraith, na oes gwell ffyrdd o gyflawni'r yn unod. I helpu i wneud hyn, byddwn yn gofyn i weithwyr iechyd proffesiynol, darparu'r gwasanaeth, cleifion a gweinidog sy'n gyfrifol am iechyd yng Nghymru i roi ei barn i ni. Mae gennym ddiddordeb hefyd mewn cael gwybod beth rydych chi'n ein feddwl. Mae eich barn chi'n bwysig i ni. Yn ystod ein hoes, bydd y rhan fwyaf ohonom yn treulio amser mewn ysbyty. Eich fel claf, mae'n ymweld ei ffrindiau a theulu. Felly, mae'n bwysig yn bod yn ystyried yn ofalus y trefniadau sydd a gwaith o ran staffio ein wodiau ysbytau, a ffordd orau y ddarparu gofal ar gyfer y rai mewn angen. Ond fwy o wybodaeth am waith y pwyllgor ar y bil hwn, ewch i'n gwefan